Mukiza ndagomba gukizwa rwose, ndakwinginze uze mu mutima wanje, uhindire hanze ibikwanka byose, unyuhagire mbone kwera rwose. Tubona ko ikintu gikomeye rwose umuririmbyi yaje agafata umwanya wo gusenga Imana, afata umwanya wo kwihererana n'Imana, afata umwanya wo kurondera mu maso y'Imana ubwiza bw'Imana, afata umwanya wo guca bugufi imbere y'Imana, arasenga, asenga afise umutwaro azanwe no kubwira Imana, kandi umutwaro bibonekana yuko yagomba cyane, yari afise umutima uhahamiye kwishurwa n'Imana kuri uno mutwaro. Imana yacu nihimbazwe. Uyu muririmbyi rero azanwa no gusaba Imana, aza afise umutwaro, afise umubabaro mu mutima, yumva ababajwe no kubona yuko adafise kano gakiza gatuma yitwa umuntu yakijijwe rwose, kano gakiza gatuma umuntu yera derere, kano gakiza gatuma umuntu abaho abonekana ameze nk'impuzu yera derere, itagiramwo ikirabago, itagiramwo agasembwa. Kandi ntibisigura ko kumbura yoba yarabuze n'ibindi bintu yosengera, yari gusengera kumbura ubukene nimba yarakenye, kumbura yari gusengera kumbura visa, kumbura yari gusengera kumenya mw'ishuri nimba ari umunyeshuri, kumbura yari gusengera Imana ngo imuhe urugo nimba atari bwubake. Iyo bija hose, kuko tuzi ko ata muntu aba abuze iyindi mitwaro itandukanye mu buzima bwa misi yose, ntihari habuze ibindi bintu yosenga abwira Imana ngo Mana ndakwinginze ngo ndose na bino, Mana ndakwinginze ngo ndose na kino kintu, Mana ndakwinginze ngo mbere ishino muri bino bintu. Imana yacu nidutabara. Ariko aravuga ngo uyu munsi amasengesho ngiye gusenga, sinsengera ibya buno bugingo bushira, sinsengera ibyo mu buzima bwanje bwa misi yose naho bihari sanzwe nkeneye, ariko ikintu ngiye gusengera ni kino kintu mbona nkeneye kidafiswe na benshi. Turabaramukije cyane bakunzi b'ikiganiro umutima w'ubugingo, amahoro y'Imana nashishikare kubana namwe mwese. Nkuko mubibona kandi nkuko mubimenyereye, muturamenye na jewe mwene M.Janvier Imana irambo nasanzwe ndabategurira bino biganiro. Nkaba mfise amajambo ngomba ko dusanga, ariko imbere ko dusangira ayo majambo nagomba ngo tubanze dusenga Imana, twiragize Imana ibane natwe muri kino kiganiro. Hanyuma aya majambo agiye gutambutsa muri kino kiganiro, umuntu wese agiye kuyakurikira agira ikintu akuyemo gifasha ubugingo bwiwe. Dusenga Imana hama tubone gusangira ayo majambo. Mwami Yesu, turagushimiye cyane, turagukengurukiye ko wongeye kuduha kano karyo keza ko kugira ngo tuganire n'abakunzi ba bino biganiro basanzwe babikurikirana uko bukeye uko bwije. None rero turaguhaye kaze ngo bare natwe uyu mwanya wose tugiye kumara tuko turaganira n'abandi bakunzi ba bino biganiro. Turakwinginze ngo umanuke uganirize umutima wa buri muntu wese, aya majambo agiye kurengana muri kino kiganiro agira ikintu gishasha aremye mu bugingo bw'umuntu wese ariko arayakurikirana, agira ikintu ahinduye mu bugingo bw'umuntu wese ariko arakurikirana no majambo. Murakoze kuri Imana, turagushimiye kubana natwe kuva mu ntango gushika mu iherezo, mu izina ryawe ryera Kristo Yesu nuko tubisabye tubyizeye, amen. Nuko rero dusangire amajambo numva afise mu mutima. Ayo majambo nayo tuyasanga mu ndirimbo, muri kino gitabo c'indirimbo zo guhimbaza Imana mu gitabo c'Kirundi. Ko murazi ko hari indirimbo zo guhimbaza Imana mu gitabo c'Kinyarwanda, hari indirimbo zo guhimbaza Imana bavuga nyimbo za wokovu mu Giswahili. Twagomba rero dusangira amajambo ari mu gitabo c'indirimbo zo guhimbaza Imana mu Kirundi. Turabira hamwe aya majambo ari muri kantika cyangwa se muri ino ndirimbo inimero 39. Hanyuma duhave duca dusenga Imana tumaze kumva ico Imana ivuganye natwe biciye muri ano majambo. Dusomere rero ano majambo twumva ingene avuga. Avuga ngo Mukiza ndagomba gukizwa rwose, ndakwinginze uze mu mutima wanje, uhindire hanze ibikwanka byose, unyuhagire mbone kwera rwose. Imana yacu nihimbazwe. Ikitabirizo kino ndirimbo kivuga ngo nere derere, nere rwose, unyuhagire mbone kwera rwose. Igitero ca kabiri kino ndirimbo tugomba dusangire kivuga ngo Mukiza undabishe urukundo rwawe, umfashe kuguhebera umutima,
ndakwihaye rwose ndakwihebeye unyuhagire mbone kwera rwose. Imana yacu nihimbazwe. Dusome kandi amajambo ari mu gitero cya 3 cy'ino ndirimbo, avuga ngo mukiza nico ndorereye gusa, ndapfukamye imbere y'inyundo zawe, amaraso yawe niyo nizeye, unyuhagire mbone kwera rwose. Dusome amajambo arangiza mu gice cya nyuma cy'ino ndirimbo tugomba dusangire. Ayo majambo nayo mu gitero cya 4 avuga ngo mukiza ndi hano mu nyonga zawe, Yesu ngundememwe umutima musha, ntaho wohinda abaza kuri wewe, unyuhagire mbone kwera rwose. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro umutsima w'ubugingo cuno munsi, nta n'amajambo dusomye muri ino ndirimbo dukoresheje kuyisoma kuko nyine umuntu yosoma ijambo ry'Imana muri Bibiliya ntitwiriwe turaririmba, nta bicurarangisho, nta muziki, nta mudiho tugiyemwo. Tugomba gusanga n'amajambo kandi n'amajambo mazima twagiye tuyabonamo umugisha mu bihe byacu uhereye mu buto bwacu, aho izi ndirimbo twagiye tuzikoresha mu bihe byiza byo gusenga, kandi n'ubu ziracakoreshwa mu bihe byo gusenga. Si ico gihe cyonyine cya kahise cyangwa se cya kera, ariko n'ubu ziracakoreshwa. Imana yacu nihimbazwe. Rero nta majambo nipfuza ko dusangira aho tubonye uyu muririmbyi yari karavuga ku ijambo rijanye no gukizwa rwose. Ndanze y'amajambo ravye mu Congereza ngene bavuze, banditse ngo whiter than snow, ni ukuvuga ngo cera cyane kuruta urubura, cera cyane gusumba urubura. Ni ukuvuga rero yagomba ahanini ijambo nyamukuru ariko arasengera ngo kwari uko yokizwa rwose, hanyuma kera derere cyane kurusha uko urubura, kurusha uko sheregi yera. Imana yacu nihimbazwe. Sinzi ikintu coba cera ko muri gusumba ibindi byose ku isi, ngira ngo umuntu ari guhava acakoresha. Wewe rero icyo yaratumbereye neza muri ano masengesho no muririmbye yaririmbye indirimbo yiwasenga Imana, yaratumbereye gusaba Imana ngo imuhe gukizwa rwose, aho yera derere kurusha urubura, kurusha iki kintu cera rwose bita ngo ni sheregi, gusumba ikindi kintu cyose kumbure ngo cera. Imana yacu nihimbazwe. None mutwaro rero kandi iyi ndirimbo tubona iri mu mugwi w'indirimbo. Abanditse kino gitabo dukoresha mu cazo n'indirimbo zo guhimbaza Imana mu Kirundi, bagiye bafata indirimbo bazishira mu migwi bisunze indirimbo zivuga bimwe. Ni ukuvuga nk'ubuya iyi ndirimbo twikuye mu mugwi w'indirimbo zitwa ngo ni indirimbo zigize umugwi w'indirimbo zo gusenga Imana. Ni kuvuga indirimbo zo gusenga, hari izindi ndirimbo zo kwishikana n'izindi ndirimbo kumbure y'ibibanye n'imigwi tubona ngaha muri kino gitabo. Hari aho usanga umugwi w'indirimbo zitwa ngo ni indirimbo z'incungu, aho zivuga ku bijanye no gucungurwa. Imana yacu nihimbazwe. Uyu mugwi rero dukuyemo ino ndirimbo ni umugwi witwa ngo ni indirimbo zo gusenga. Ni umugwi uhurikiyemwo bashizemwo indirimbo, begeranirijemwo indirimbo zivuga hanini ku gusenga. Imana yacu nihimbazwe. Hanyuma rero no muririmbyi aza gusenga Imana. Ntidushoka tumenya neza amasengesho yasenze ingene yangana, ntidushoka tumenya ngo mbega yasenze apfukame cyangwa yasenze ahagaze. Uburyo bwo gusenga ni bwinshi. Ntidushoka tumenya ngo mbega mu gusenga kwiwe yisonzesheje iminsi n'iyi. Ariko ikintu nyamukuru gikomeye cyane rwose tubona muri ino ndirimbo, nk'uko indirimbo iri mu mugwi w'indirimbo zitwa ngo ni indirimbo zo gusenga, tubona ko ikintu gikomeye rwose uyu muririmbyi yaje agafata umwanya wo gusenga Imana, afata umwanya wo kwihererana n'Imana, afata umwanya wo kurondera mu maso y'Imana ubwiza bw'Imana, afata umwanya wo guca bugufi imbere y'Imana, asenga afise umutwaro azanwe no kubwira Imana. Kandi umutwaro bibonekana yuko yagomba cyane, yari afise umutima uhahamiye
kwishurwa n'Imana kuri uno mutwaro. Imana yacu nihimbazwe. Abantu basengera byinshi, nawe usengera byinshi. Uri kurakurikirana kino kiganiro umutima w'ubugingo cy'uno munsi, naje murasengera byinshi. Uyu muririmbyi wewe rero tubona hanini ikintu cyari kije kimuzanye kwari ugusaba Imana ngo imutabare, imufashe, imwe gushika kukwera rwose, kukwera derere, kugukizwa rwose. Imana yacu nihimbazwe. Umuntu yaca yibaza ati mbega none muri kino gihe cy'uno muririmbyi kugira ngo afate umutwaro wo gusenga Imana avuga ngo Mana ndakwinginze ngo untabare, unyemerere umenshike kuri runo rugero rwo gukizwa rwose, mbega umuntu yaca yumva ati mbega none kino gihe bibonekana ko by'ukuri hariho gukizwa kungahe, hariho gukizwa kwinshi, hariho gukizwa k'uburyo bungahe. Nagira ngo umuntu akijijwe abakijwe biba biheze nyene. Umuntu agaragaje kubyiyumvira neza rero dusanga iyo bija hose muri kino gihe cy'uno muririmbyi yoba yarabona abandi bantu bitwa ngo nabakizwa, mugabo akabona yuko gukizwa bafise batakijijwe rwose. Byoba byarashika akabona abantu bitwa ngo ni bene data, bitwa ngo barabatijwe mu mazi menshi, bitwa ngo barasenga bararondera Imana, ariko mugabo akurikiranye agasanga hari ikintu gihaze mu gukizwa kwabo. Akurikiranye agasanga naho bitwa bakizwa, naho bakijijwe, ariko mugabo ntibakijijwe rwose. Hariho ahantu batarashika, hariho ikintu bahajije, hariho ikintu babuze. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi bakino kiganiro umutima w'ubugingo, uyu muririmbyi rero azanywa no gusaba Imana, aza afise umutwaro, afise umubabaro mu mutima, yumva babajwe no kubona yuko adafise kano gakiza gatuma yitwa umuntu yakijijwe rwose, kano gakiza gatuma umuntu yera derere, kano gakiza gatuma umuntu abaho abonekana ameze nk'impuzu yera derere, itagiramo ikirabago, itagiramo agasembwa. Imana yacu nihimbazwe. Hanyuma rero aradasenga Imana, kandi ntibisigura ko kumbura yoba yarabuze n'ibindi bintu yosengera. Yari gusengera kumbura ubukene nimba yarakenye, kumbura yari gusengera kumbura visa, kumbura yari gusengera kumenya mu ishuri nimba ari umunyeshuri, kumbura yari gusengera Imana ngo imuhe urugo nimba atari bwubake. Iyo bija hose, kuko tuzi ko ata muntu ababuze iyindi mitwaro itandukanye mu buzima bwa misi yose, ntihari habuze ibindi bintu yosenga abwira Imana ngo Mana ndakwinginze ngo ndose na bino, Mana ndakwinginze ngo ndose na kino kintu, Mana ndakwinginze ngo mbere ishino muri bino bintu. Imana yacu nidutabare. Ariko aravuga ngo uyu munsi amasengesho ngiye gusenga sinsengera ibya buno bugingo bushira, sinsengera ibyo mu buzima bwanjye bwa misi yose naho bihari sanzwe nkeneye, ariko ikintu ngiye gusengera ni kino kintu mbona nkeneye kidafiswe na benshi. Birashoboka yuko muri kino gihe ciwe nawe atari benshi basengera kino kintu. Imana yacu nidutabare. Birashoboka yuko abandi basengera ibindi, birashoboka ko mu mitwaro yumva bagenzi biwe basengera agasanga abo bangana urungano rwiwe, abo barukanye, abo bakuranye, abo biganye, abo babana mu kibano cyabo cya misi yose, ugasanga ibyo basengera ni ibindi, mugabo uyu mutwaro ntawumvemo. Ariko arabye agasanga uwo mutwaro ni nkenego, agasanga birakenewe yuko umuntu yokizwa rwose, birakenewe ko umuntu atabonekana ko umengo arakijijwe kuri bimwe, ariko hakaba hari ibindi bintu atakijijwe ko. Uyu muririmbyi afata umutwaro arasenga ati Mana ndagomba gukizwa rwose. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo cy'uno munsi, rero tugerageze gukurikirana ano majambo yavuze, nasanze hari ibintu bishaka kuri bitanu no kwita ngo ni ingazi cyane ni intambwe umuntu ashobora gucako twisunza no majambo yo muri ino ndirimbo, bigatuma umuntu atari bwashike kugukizwa rwose ashike kugukizwa rwose. Imana yacu nishimwe. Hari ibintu bishaka kuri bitanu nabonye muri ino ndirimbo no muririmbyi yaririmbye avuga asaba, bigaragaza neza yuko yabisabye hamwe yobironka yoba rose ugukizwa rwose,
yoba aronse ukwera derere, yoba acitse umuntu Imana iravye ibona ko atagasembwa afise, ahubwo Imana imuravye imwishimira ikamwemera ikavuga ngo urya muntu ndamushingira intahe, ni umwana wanje, ni umukizwa, yarakijijwe ku vyaha, yarakijijwe rwose, asigaye yera nk'uko jewe Imana namuhamagaye nanje ndi uwera. Imana yacu nihimbazwa, maze ko ijambo ry'Imana rivuga ngo tube abera nk'uko yaduhamagaye nayo ari yera. Imana nyene ijuru n'isi, umuremyi w'ijuru n'isi, ni Imana yera, ni Imana igororotse, ni Imana itagira agasembwa. Kubw'iyo mpamvu ishaka ngo abayisenga, abayikorera, abayikurikira, abayubaha nabo babe abera nk'uko nayo ari yera. Kandi uko kwera umuntu ntakwironsa, ntakwiha, ahubwo guhabwa n'Imana, mugabo aciye mu ntambwe zitandukanye zituma umuntu ashika kuri urwo rugero rwo gukizwa rwose. Imana yacu nihimbazwe bene data. Ni ukuvuga rero turavye dusanga ijambo rya mbere cyangwa intambuko ya mbere uyu muririmbyi yateye, intambwe ya mbere yateye muri zino ntambwe zitanu zituma akizwa rwose, zituma ashika ku kwera derere, dusanga ari intambwe yo kubigomba, kubyipfuza, kubanza kumva yuko ico kintu gikeneye cyane, kumva yuko hariho ubukene akenye, afise ikintu kidasanzwe abuze muri we. Turavye dusanga iryo jambo yahereye ko amaze kubona yuko adakijijwe rwose, kandi aje gusenga Imana, aje kurondera Imana, mugabo naje kwirondera si umukizwa muri byose. Hariho ibyo yahevye n'ibyo, hariho ibyo asigaye anesha, hariho ibitakimunesha by'ibyaha, ariko mugabo hariho n'ibindi bimunesha, kuko ibyo birashoboka ko umuntu akizwa kuri iki. Ugasanga umuntu ntiyosambana, umuntu ntiyokwica uwundi, ariko mugabo ugasanga aracabesha, aracari umusuma, aracarimo ibintu by'amacakubiri, aracarimo kumva utundi tugezo kumwe tundi dutandukanye. Imana yacu nihimbazwe. Uyu muririmbyi rero araza avuga ngo mukiza ndagomba gukizwa rwose. Bene data, kugira ngo umuntu akizwe neza, kugira ngo umuntu akizwe rwose, kugira ngo umuntu ashike ahantu Imana imushingira intahe, kugira ngo umuntu ashike ahantu Imana imwemera, kugira ngo umuntu ashike ahantu ho guhinduka rwose, hanyuma ngo yerederere nk'uko Imana nayo akorera ari Imana yera, intambwe ya mbere ni ukubanza kubigomba, ni ukubanza ukagaragaza ukugomba yuko ubyipfuza, kuko utabishaka, utabyipfuza ntibyopfa kumuza ko gutyo nyine hovyo, ariko bisaba ko umuntu abanza agatera intambwe, akaza akidisponibiriza imbere y'Imana, akavuga ngo Mana ndagomba gukizwa rwose. Iyo niyo ntambwe ya mbere umuntu ashobora gufata ubwa mbere, akumva ngo ndagomba gukizwa rwose, ndagomba kugororoka, ndagomba kuba uw'Imana yemera, ndagomba kuba uhwanye n'uko Imana igomba yuko umuntu amera. Imana yacu nihimbazwe. Uno muririmbyi araza asenga amasengesho yiwe ngo mukiza ndagomba gukizwa rwose, ariko sindabishikako, sindabishobora, sindashika ku rugero rwo gukizwa rwose. Mpora ngerageza ngo nkizwe kuri byose bikanga, ndacafise ibintsinda, ndacafise ibinesha, ndacafise ibinsubiza mw'isi, ndacafise ibyo kameremere k'umubiri gahahamiye, ndacafise ibimbamwo binyanduza. Ndagomba gukizwa ariko bikanga. Ariko uyu munsi misemo kuza gusenga, misemo kuza kwinginga Imana, ndayibwira ngo mukiza ndagomba gukizwa rwose, iki kintu ndakigomba cyane, ndagikeneye cyane. Birashoboka yuko abandi bafise ibindi bintu bakeneye, ariko uyu munsi aho wumva ibyo abandi basenga, aho wumva imitwaro y'abandi bariko barasenga basanga ngo Mana batabare, bivanye n'ibyo bariko barasenga, nanje ndagomba ngo amasengesho yanje yumvemwo
aho ndiko ndavuga ngo mukiza mu masengesho y'uno munsi sinzanywe no gusengera bya bindi murasengera mu buzima bwanjye bwa misi yose, sinzanywe no gusengera ubukene mfise, ariko nzanywe no gusengera uyu mutwaro wo gukizwa rwose. Kuvaho byakabereye ni kera ngerageza gukizwa bikanka, naragerageze ngo nabe ko nobyishoboza ariko byarananiye. None rero nsanze ata yindi nzira nocamwo yotuma nkizwa cyane, nta yindi nzira yotuma nshobora gukizwa rwose ngo nerederere. Nsanze intambwe ya mbere muri gutera niyo kugaragaza inyota mfitiye gukizwa, niyo kugaragaza inzara n'inyota byo kugororoka mfise, kuko ijambo ryawe wabwiye abigishwa bawe kuri wa musozi, muri za nyigisho zo ku musozi, rivuga ngo hahirwa abafise inzara n'inyota byo kugororoka kuko aribo bazohazwa. None kwisezerana ari igiwanje, kwisezerana ari iry'abasenga bose bafise inzara n'inyota byo kugororoka. Mukiza nanjye ndaje, ndakwinginze munshoboze undonse iki kintu cyitwa gukizwa rwose. Mfise inzara nabuze ikintu coyimara, kuko inzara mfise ni inzara yo kugororoka, ni inzara yo gukizwa rwose. Nkumva yuko namaramaje iby'isi byose nabisezeye bikamva mu mutima, ni inzara n'inyota byo kuba uwera derere, kuko nawe uri uwera kandi abatejejwe batazoraba umwami, abatejejwe batazokwegera aho uri. Nanje nje kukugaragariza inzara n'inyota mfise, nipfuza gukizwa rwose. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro umutsima w'ubugingo cuno munsi, iyo niyo ntambwe ya mbere. Intambwe ya kabiri mwana amajambo yiwe dusanga ivuga ngo ndakwinginze uze mu mutima wanje uhindire hanze ibikwanka byose. Imana yacu nihimbazwe. Uyu muririmbyi rero muri kuno gusenga kwiwe amaze kugaragaza inzara afitiye ugukizwa rwose, amaze kugaragaza inyota afise, icaka afitiye gukizwa rwose, kavuga ngo numva ngomba gukizwa rwose. Muri ino minsi y'iherezo numva ngomba gukizwa rwose. Muri kino gihe hari ibiriko bihitana abantu benshi gakura kumana, numva ngomba gukizwa rwose. Mukiza, muri kino gihe hari abantu batariko barabyipfuza, jewe numva ngomba gukizwa rwose. Mukiza, nubwo hari abandi babifata ibisanzwe, ariko numva ngomba gukizwa rwose. Muri bino bihumengo gukizwa rwose nukira umutwaro wo kwitabwaho, jewe numva ngomba gukizwa rwose. Amaze rero kugaragaza yuko yipfuza gukizwa rwose, atarahamagara rero, ahamagara Imana, ahamagara umukiza, aramubwira ngo ndakwinginze rero uze mu mutima wanje, utazamo no kunezererwa ibiri muri wo, kuko muri jewe hari ibikwana byinshi, muri jewe hari umwanda, muri jewe hari imicafu, muri jewe hari ibyaha, muri jewe nta kugororoka kuriyo. Ariko ndakwinginze ko namaze kugaragaza inzara n'inyota mfitiye ugukizwa rwose, kandi isezerano rikaba rivuga ngo hahirwa abafise inzara n'inyota byo kugororoka, byo gukizwa rwose, kuko aribo bazohazwa. Imana yacu nihimbazwe. Ni ukuvuga ngo rero acahamagara Imana, arayibwira ngo ngwino rero ndakwinginze nguze mu mutima wanje uhindire ibikwana byose hanze. Imana yacu nihimbazwe. Avuga ngo ndakwinginze uze mu mutima wanje uhindire hanze ibikwanka byose. Imana yacu nihimbazwe. Iyi ni intambwe ya kabiri rero. Umuntu amaze kugaragaza yuko abinyotewe, amaze kugaragaza yuko afise inzara n'inyota byo kugororoka, ntacaguma yicaye ngaho ngo acaguma umengo biraheze araronsa ico yariko aragomba cyangwa se ico yariko arasengera, ahubwo acahamagara Imana akavuga ngo Mana ndakwinginze rero, kuko mu bisanzwe icyatumye ntashika kukugororoka nyako nuko muri jewe hari ibimbamwo binyanduza,
muri jewe hari iby'akamaremere k'umubiri gahahamiye, muri jewe ndagaragaza kwipfuza kugororoka, ariko kamaremere y'umubiri nayo ikamboha ikansubiza inyuma. None rero ndakwinginze ngo kuko jewe byarananiye, jewe kubyishoboza byarase, ndakwinginze ngo uze mu mutima wanje rero uhindire hanze ibikwanka byose. Mwanya majambo ni nkaho yaratanze uruhusha ngo ewe uhoraho ndaguhaye uruhusha, nduguruye umutima wanje, ndakwinginze ngo uhindire hanze ibikwanka byose. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunze ikiganiro umutima w'ubugingo cuno munsi, ntibikunda yuko umuntu akizwa rwose ngo yerederere nk'uko Imana nayo ari yera, kiretse iyo umuntu aciye no kuri ino ngazi yo kwemerera Imana, yo kugurura umutima wiwe akawugururira Imana, akayiha kaze kugira ngo izamo no guhindira hanze ibyanka Imana byose, iby'akamaremere k'umubiri gahahamiye, iby'umubiri ibyaha, ingeso mbi, ibidahimbara Imana. Umuntu adateye ino ntambwe ngo yugurure umutima wiwe, hanyuma Imana yinjire mu mutima wiwe, izamo no gukurayo bya bindi bitubaha Imana byari muri we, byari bimuboshe, byari bimuboheye mu buzima bw'ikinyabyaha. Iyo umuntu adateye ino ntambwe ntibikunda, kuko igihe cyose azomara muri we hari ibintu Imana idahimbara itanezererwa, ni ukuvuga icyo gihe cyose azobaho ataraba umukizwa. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo cuno munsi, intambwe ya gatatu nasanze ngahaye ivuga ngo ndapfukamye imbere y'inyundo zawe, amaraso yawe niyo nizeye. Imana yacu nihimbazwe. Mukiza, ndagomba gukizwa rwose. Iyi ntambwe niyo yahereyeko, yagaragaje ubukene afise mu buryo bw'imkemu, yagaragaje inzara n'inyota byo kugororoka afise, yabigaragarije Imana. Hanyuma yateye intambwe abwira Imana ngo Mana, ndakwinginze rero ngo uze mu mutima wanje. Umutima wanje wuzuye ibyaha, wuzuye ibitaguhimbara, wuzuye tutanezererwa. Ibiri mu mutima wanje ntubyishimiye, none ndawuguruye. Jewe byarananiye, nkoresheje ingufu ziwanje zonyene, byaranse ko nkizwa. Nama nabigerageje bikana ko ndabyishoboza. Igisigaye nuko nobishobozwa na wewe, kuko wowe uri umunyembaraga, uri umunyenkomezi. None rero ndakwinginze uze mu mutima wanje, ndawukugururiye, nta namwe nsigaye ndakunyegeje. Ndugurura umutima wanje, ndawugushikaniye kugira ngo ewe uhoraho uze uzanywe no gukura muri jewe, ugahindira hanze ibikwanka byose biri muri jewe. Imana yacu nihimbazwe. Ubugera gatatu rero avuga ngo ndapfukamye imbere y'inyundo zawe, ndaciye bugufi imbere zawe, amaraso yawe niyo nizeye. Amaraso yawe niyo sabune isumba izindi sabune zose. Amaraso yawe niyo sabune y'umumesuzi adasanzwe, ishobora koza imitima y'abantu ibyaha byari muri yo. Amaraso yawe niyo ashobora koza ahari hari wa mwanda wa bya bindi bikwanka byose, bya bindi avuga ngo uhindire hanze ibikwanka byose. Amaraso yawe niyo ashobora kugirira isuku umutima wanje, akawutyorora, akawoza, ugacuba umutima mwiza, umutima wera, Imana ishobora kunezererwa kubamwo. Imana yacu nihimbazwe. Cya gatatu aravuga ngo Mana, ndakwinginze rero mfukamye imbere y'inyundo zawe, imbere y'ibirenge byawe, ndaciye bugufi, ndakwinginze. Amaraso yawe rero acaza yoza umutima wanje wari usanzwe uhumanye, umutima wanje wari urimo ibikwanka byose, umutima wanje wari wuzuyemo ibyaha Imana. Amaraso yawe naze awoze kugira ngo bikunde unezererwe kubamo, kugira ngo bikunde werederere.
erega uyu mutima kuko barimo ibyaha nabyo ni umubembe, ibyaha nabyo bigereranywa n'umucafu n'umwanda. ibyaha byari byawanduje, ntibyakunda yuko uba umutima wejejwe. ariko amaraso yawe ndaciye bugufi, yewe uhoraho, yewe mukiza we, untabara. amaraso yawe niyo nizeye, nta kindi mfise nizeye conkura kw'ibyaha, nta kindi mfise nizeye conyoza imyanda yose mfise mu mutima, nta kindi mfise nizeye cotuma nera derere, nta kindi mfise nizeye cotuma ahahora imyavu, ahahora imicafu, ahari handuye hahinduka hakaba hera. naho ndokoresha uwo muntu ntivyokunda, naho ndokoresha ya masabune yandi duha tumesuza ntivyokunda, ariko amaraso yawe niyo sabune speciale, niyo sabune specifique ku mutima wari usanzwe wanduye, kuko ayo maraso ahageze arawoza umutima wose ugaca uhinduka ukaba uwera. Imana yacu nihimbazwe bene data. icya kane rero, akiriko arasenga yerekeza kuri uno mutwaro wiwe ngo Imana imugirire neza, imuhe gukizwa rwose, imuhe kwera derere. icya kane yavuze ngo umfashe rero kuguhebera umutima. Imana yacu nihimbazwe. numfashe rero kuguhebera umutima, ndakwihaye rwose, ndakwihebeye. Imana yacu nihimbazwe. muri no ntambwe ya kane tubonamo ukuntu uyu muririmbyi amaze kugaragaza inzara n'inyota yo kugororoka afise, agomba gukizwa rwose. hanyuma akinginga Imana ngo Mana ndugura umutima wanjye niwinjire, uhindure hanze, uhindure hanze iby'akamaremare k'umubiri gahamiye, uhindure hanze ibyaha byose, uhindure hanze imyanda yose iri muri jewe. hanyuma ubwira gatatu akavuga ngo Mana, ngo amaraso yawe niyo nizeye, ndaze ndakwinginze ntibigarukire ngaha gusa, erega naho wabihinduye hanze, hatabayeho kwezwa no gutunganywa, hatabayeho kugirirwa isuku indani aho ibyo byaha byari biri, hohavabaho ibisigarira bisigara aho byari biri, ibiraba ibitashi ibyaha byahora biri, hohavasigara ibintu by'ibikovukovu by'ibyo bikomere by'ibyaha nari mfise. amaraso yawe niyo nizeye, niyo yonyine ashobora kumpindura akanyoza. ubwa kane rero yaciye asenga avuga ngo Mana, kugira ngo bikunde ngume ntera intambwe nshike kuri kuriya kwezwa rwose, kwera derere, ndakwinginze ngo umfashe rero kuguhebera umutima. ndagomba kwishikana, ndagomba kuba inyegu yawe, ngomba gucamba uwo wiganziye, ngomba gucamba uwawe by'ukuri, ngomba gucamba inyegu yawe, ngomba gucamba icibare cyawe, ngomba gucamba novuga ngo umuja wawe, umushumba wawe, nukuvuga ngomba gucamba uwo wiganziye ijana kwijana. ndakwinginze rero jewe nk'umwana w'umuntu byongora, byonanira kwishikanira Imana, kwiha Imana, kwiyegurira Imana, byongora byonanira. ariko ndakwinginze kuko ndiko ndasenga nsaba bijya byari byarananiye gushikako, byari byarananiye ko ndabyishoboza, mu byari byarananiye nabyo hari n'ico kuguhebera umutima, kuba inyegu yawe, kukwihebera, kuba uwo wiganziye, aho mba atakindi kintu na kimwe kinganje. Imana yacu nihimbazwa. avuga ngo umfashe kuguhebera umutima, ndakwihaye rwose, ndakwihebeye. Imana yacu nihimbazwa. bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo, mu by'ukuri biragoye ko umuntu akizwa rwose igihe ataritanga, igihe atarishikana, igihe ataraba uwihebeye Imana, igihe atarumva ko ubugingo bwiwe bwose abuhebeye Imana ngo abe ari ibuganza, kugira ngo Imana abe ari igira control, abe ari ikontorora ubuzima bwiwe. hataragera igihe wumva ko ubugingo bwawe butakiri ubwawe ahubwo ari ubwa Yesu, utaragera igihe wumva ushikaniye umutima wawe ukawuhebera Imana ngo abe ari iwuganza, abe ari iwigabira, biragoye cyane ko wogera kuri ino ntambwe. ni ukuvuga rero umuririmbyi amaze kurengana kino cya kane, agasenga asaba avuga ngo Mana, ndakwinginze ngo umfashe kuguhebera umutima. icya gatanu cyo cya nyuma ya muri bino bintu bitanu twavuze,
yasenze asaba Imana ngo ize imureme nk'umutima mushasha. Kuvuze ngo Yesu ingo undeme nk'umutima mushasha. Imana yacu nihimbazwe, kuko burya hamwe nogira umutima mushasha byohava bingora ugasanga n'ubundi nasubiyeyo, kuko mu byaha niho mama yambyariye, mu byaha niho navukiye, niho nakuriye, niho nibera. Ariko mugabo hamwe noronka umutima mushasha, kira none ijambo ryawe rivuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ibya kera biba biheze. None ndagomba ngo yewe mukiza, kugira ngo bikunde kuno gukizwa rwose ngabanye biciye mu maraso yawe, ngabanye biciye muri ano masengesho, ngabanye muri uno mubonano naringiraniye nawe, kugira ngo bikunde nzobizigame. Ndakwinginze ngo umanuke ureme umutima mushasha muri jewe. Imana yacu nihimbazwe. Yesu ngwino undeme mu mutima mushasha, kugira ngo uyu mutima wa kameremere k'umubiri kameremere kanje ka muntu nyine k'umuntu buntu kaguma gakwegwa n'ibyaha, gakwegwa n'iby'isi, karanduranywe n'imizi. Ndakwingize ngo uze undeme nk'umutima mushasha mu izina ryawe, bikunde yuko nanjye mba mfise umutima mushasha. Imana yacu nihimbazwe. Nico kintu ca gatanu yasenze asaba, ninagira umutima mushasha ndoba mfise umutima utandukanye n'uwo nahorana. Ndoba mfise umutima kameremere y'umubiri idafise kw'ijambo. Ndoba mfise umutima urimo kameremere y'Imana. Ndoba mfise umutima urimo ivyamwa vya mpwemu yera. Ndoba mfise umutima urimo ubushobozi bwa mpwemu yera. Ndoba mfise umutima umubiri udafise kw'ijambo. Nzoba mfise umutima urimo ubumana. Nzoba mfise umutima mushasha. Nzoba mfise umutima urimo ubutatu butagatifu bw'Imana. Nzoba mfise umutima ukomenikana n'Imana. Nzoba mfise umutima urimo ubwene gihugu bw'ijuru. Nzoba mfise umutima urimo mpwemu yera anshoboza guhagarara, kunesha, kwihakana iby'isi, ahubwo nkabandanya kubandanira ubwami bw'Imana. Imana yacu nihimbazwe. Mu kurangiza kwibarera ino ndirimbo arangiza asaba ngo Imana nize. Ego nibyo nagaragaje inzara n'inyota mfise, kandi nawe wanyemereye, wampaye audience, wampaye umubonano, wanyumvirije, wumvise intuntu mfise mu mutima, wumvise umutwaro wanjye nari mfise aho nasenze asaba ngo mukiza ndagomba gukizwa rwose. Ego nibyo ibyo nabisenze kandi wabyumvise. Naguhamagaye, naguhaye kaze, nakugururiye umutima wanje nguze uzanywe no guhindura hanze ibikwanga byose, kandi wabinkoreye. Ndumva habayeho kuruhuka, ndumva habayeho ubugingo bushasha. Nibyo nasenze, ndavuga nti Mana ubwiragaje ndakwinginze ngo amaraso yawe aze rero yose ahantu hose hari ibyo byaha Imana, ahantu hose hari ibyo byaha, kandi wabinkoreye. Amaraso yawe yanyogeje. Nakwinginze mbere kukigira kandi nabwo mukiza nunshoboze rero. Ndagomba guca ndagukorera, kuko sote fwasi uranyemera, ndi kwimbabazi, nahariwe ibyaha, namaze guharirwa ibyaha, amaraso Yesu yambonetseko. None rero ndakwinginze ngo unshoboze, umfashe, ndaguhebera umutima. Ndagomba kugukorera, kuko ubuhoho si bya bindi aho nahora nkora ndi umunyabyaha narakizwa rwose, ugasanga hari ibyo nakijijwe, hari n'ibyo ntarakizwa, hari ibyo nahevye, hari n'ibyo ntarahera. Ubose bya bindi byahindutse, ndamaze guhindurirwa amateka, namaze kuba umukizwa yemerwa n'Imana, nababariwe, nahariwe ibyaha. None rero ubuya ngomba guca mpaguruka ndagukoresha ibitsumwete, ngomba guca nkora, kuko ibikorwa no gukorera ubu ni ibikorwa nzoronkera ingero, ni ibikorwa bifise aho byandikwa. Erega ibikorwa by'abagororotsi birafise aho byandikwa mu gitabo cy'ubugingo mw'ijuru, mu gitabo cy'ibikorwa mw'ijuru bazoronkera ingero. Ariko ibikorwa by'abanyabyaha ntibazobironkera ingero y'umunezero ube bitazoshira mw'ijuru, kubera yuko ibyaha bibatangira bikababuza kwandikirwa ibikorwa byabo mu gitabo c'abera. Imana yacu nidutabare. Umuririmbyi rero ngomba guca ndagukorera
ndagukorera nka za ntumwa zawe, ndagukurikire, ndakubahe, ngukorere ijoro n'umurango. Yewe Uhoraho, none rero ndakwinginze ngo umfashe unshoboze kuguhebera umutima. Imana yacu nihimbazwa. Amaze gusengera ibyo byose rero aravuga ngo ngwino undememwe umutima mushasha. Ni ukuvuga ibya kera byose bihereye, hanyuma mbicaremwe gishasha burundu. Imana yacu nihimbazwa. Imana ivuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu, ibya kera biba biheze, aba bayicaremwe gishasha. Imana yacu nihimbazwa. Asenga avuga ngo Mana ngwino undememwo umutima mushasha. Mbeho mfise umutima mushasha urimo akameremere kawe. Hari umuririmbyi aririmba indirimbo arangiza avuga ngo mpa akameremere kawe, ngwino se wandike izina ryawe rukundo mu umutima waje. Imana yacu nihimbazwe. Umuririmbyi nawe yarangije avuga ngo ndakwinginze ngo umutima mushasha utandukanye n'uwo nahorana, mbicaremwe gishasha burundu, hanyuma mbeho rero gukorera nera derere, nera rwose, ndi umuntu yuhagira. Imana yacu nihimbazwe. Bene data, tugomba dusenga Imana. Mbega nawe wishitse ku munzani usanga aya majambo umuririmbyi aririmbye asenga atamutwaro novuga ngo wokuramwo. Mbega wishitse ku munzani w'aya majambo, wewe uri mu bamaze guca kuri zino ngazi zose, uriho ufise umutima mushasha utakiganzwa n'akameremere k'umubiri, uriho atacaha kikuganje kikugize umuja wacu, uriho utakiri imboha y'ivyaha. Uyu muririmbyi yarazanywe no gusenga avuga ngo Mana ndagomba gukizwa rwose, ndakwinginze ngomba gukizwa rwose, simbeho nirije kuri iki mugari ikiri ntarakizwako, ndacafise ibinganza, ndacafise ibinesha. Birashoboka yuko umuntu ushobora gusanga ikiyara gikijijwe ko mugabo ugasanga hari ikindi atarakizwako, ugasanga hari ahantu yose bakavuga ngo wewe nturi umukizwa, mugabo hari n'ahandi yose bakavuga ngo wewe uri umukizwa. Kubera iki? Aho bavuga ngo umukizwa nuko babona yuko ibyo bamubona ko byerekana yuko ari umuntu agendera mu muco, mugabo hari ahandi yogenda agaca asanga akora ibiwanye n'ibyo nabo bakora, nabo sabakizwa. Imana yacu nidutabara. Nagomba dusenga Imana rero. Uyu muririmbyi twifatanye nawe bene data, asangwa nawe wishitse ku munzani usanga utarakizwa rwose. Birashoboka yuko usenga ufise imitwaro myinshi, wamusenga ubwira Imana ngo Mana ndonsa bino, ugasanga muri kino gihe usenga cyane usengera ubukene, usenga cyane usengera amafaranga, usenga cyane usengera kumbure visa, usenga cyane usengera kuja hanze kudandaza, usenga cyane urondera kumbure kumenya mu ishuri nimba uri umunyeshuri, ugasanga imitwaro yawe muri kino gihe urasenga cyane usengera akazi, usengera gutunga, usengera kubaka, usengera urubyaro, kumva usengera gukira indwara zo mu buryo bw'umubiri. Nabyo ni byiza, ariko ugasanga mu masengesho yawe uyu mutwaro w'uyu mwene data wowe nta kibanza wawuhaye, kandi nawe Imana ikurabye isanga hariho ibyo utarakizwa ko neza cyane. None rero nagomba ngo dusenge Imana. Imana igomba yuko no muri ya masengesho urusenga bya bindi ushiremo uyu mutwaro. Ndakeka yuko muri kino gihe cy'iherezo abantu bakirabwa ishinga n'iherezo ryabo ryiza, abantu bakirabwa ishinga n'umutwaro wo gukizwa rwose, yumva umengo aharanira gukizwa rwose, akumva umengo naho ibindi yobihomba ariko akaba yifitiye agakiza. Abantu barabwa ishinga no kumengo agakiza ahubwo yotuma yibwa ibindi. Nibaza yuko batera bagabanuka, nibaza ko atari kirenga cyane, nibaza ko gitigiri nyamwinshi muri kino gihe atari gitigiri cy'abantu bumiye kugakiza, yumva umengo naho bomuha ibirara hanze no mu nzu ntiyo karekura. Turi mu bihe nibaza yuko iyo bija hose usanga umenga agakiza n'agakiza karejareja n'agakiza umuntu afata minenegwe, ukamengo ni ibintu bisanzwe, ku buryo ikintu icyo cyose kije gishobora kukamupapura kikamwaka agakiza kikamukura mu gakiza. Ariko
uyu mwene data wewe yabihaye agaciro, arasenga avuga ngo Mana ndagomba gukizwa rwose, ndagomba kuva muri ibi bya mbere byo kuba mu Mana, ntera intambwe ngere kure cyane ku rugero rwo kubaho nera derere, kuko namaze kumenya neza yuko wewe waduhamagaye, wewe dukorera, uri Imana yera kandi ugomba ko tubabera. Natwe rero dusenga Imana tuyisabe ngo idushoboze, idushitse kuri runo rugero rwo kubaho wumva yuko atakantu na kamwe ko gukura ku Mana, wumva kuri cyane mu gishasha. Nagomba ngo wisuzume urabe, mbega ntihoba hariho ibikunesha kandi wahora ubinesha kera? Ntabwo hoba hari iby'akamuremere k'umubiri gahahamiye bihora bikunesha bikagukura mu buntu bw'Imana? Nimba usuzumye ukaraba ugasanga nibyo, naho uririmba, naho usigura ijambo ry'Imana, naho uri umusenzi, mugabo ugasanga hariho ubuntu bw'ubugesogeso, hari ibikikunesha, hari ibikigutsinda. Nagomba ngo ndaguhamagare wifatanye nanje muri rino sengesho dusenga Imana, tubwire Imana tuti Mana ndagomba gukizwa rwose. Numva umutima wanje ukanguriwe kugira umutwaro wo gusenga isaba gukizwa rwose. Numva uyu muririmbyi kino kintu yagize cyo gusenga asaba ngo umushoboze gukizwa rwose, nsanga ari ikintu kizima. Erega nari maze iminsi nsengera ibindi, mugabo gukizwa rwose, gutera intambwe mu by'imkemu, gutera intambwe ngo nkizwe rwose, byari maze iminsi ari ibintu bisanzwe muri jewe. Nagomba ngo tujye dusenga rero tubwire Imana ngo Mana ndakwingize ngo unshoboze, unshitse kugera kuri runo rugero rwo kubaho nera derere. Ikintu cera derere ni ikintu atagatashi na kamwe kariko, nta nakarabaga na kamwe kaba kariko. Ni ukuvuga riba ari ibara gera derere. Imana yacu nihimbazwe, atakindi kintu na kimwe kirabagu kirivanze. Imana yacu nihimbazwe. Mbega none nawe ukurikiranye buno butumwa bwiza mu kiganiro umutima w'ubugingo cy'uno munsi, mbega wumva wishingira intahe, urafise intahe mu mutima ikomoka kuri mkemu yera ko by'ukuri wera derere? Mbega wumva ushingirwa intahe na mkemu yera yuko wamaze gukizwa rwose, ubayeho urindiriye inzamba? Erega bakirijwe rwose bera derere, niyo inzamba niyavuga bazoja mw'ijuru kubana n'umwami w'abami mw'ijuru ibihe bitazoshira. Ariko abatera derere, abatakijijwe rwose, abagifise ibindi bintu kanaka bikibaboshe, abo bantu ntibazohonyeza ikirenge. None rero wowe uri umuhombe hamwe woguma uri mu mugwi w'abantu badakijijwe rwose, kandi gukizwa rwose bishoboka. Bene data, gukizwa rwose birashoboka, bisaba gusa yuko nawe ubigiramo uruhara, ugaca kuri zino ntambuko zose tubonye, hanyuma Imana ukayemvita mu bugingo bwawe, hanyuma ikagushitsa kuri runo rugero rwo gukizwa rwose, ukaba wemerwa n'Imana. Nano majambo rero tuzosubira mu kiganiro umutima w'ubugingo cy'ubutaha dusenga Imana. Mwami Imana nyaguhora ku ngoma, turagushimiye cyane kubwa n'amajambo twumvise atubwiye gukizwa rwose. Muririmbyi yagize umutwaro wo gusenga, mu gihe abandi bariko basengera itunga, iterambere, kubaka amazu, kumenya mu mashure, kuronka ubuzi n'ibindi, ariko nawe yagize umutwaro utavanzemo ikintu na kimwe cyo mw'isi. Agira umutwaro wo gukizwa rwose, aravuga ngo mukiza ndagomba gukizwa rwose. Dore rero nako turisengeye umuntu wese yiyatuye kw'imbabazi. Umuntu avuze ngo Mana nsanze ntarakizwa rwose, erega naho nitwa umukizwa nsanze hari ibyo ntarakizwako, uyo muntu n'umugirire imbabazi, uyo muntu n'umugwize kw'imbabazi, uyo muntu n'umwemere, uyo muntu n'umugirire neza, amaraso yawe namuboneke ko, hanyuma umuhe kuba inyegu yawe wiharije, umushire mu mutima mushasha, abeho nawe ari ku rugero rwo gukizwa rwose, nk'uko uyu muririmbyi nawe tubona yagize umutwaro agasenga asaba ngo umuhe gukizwa rwose. Murakoze kuri Imana, byose ugiye kubikora gutyo mu izina ryawe ryera Kristo, tubisabye tubyizeye, amen.